สบายดีตอนเช้ามาทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หาต้นไม้อีกละรูปซี่ตอนนี้ก็เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติยามเช้าช่วงเวลา7 โมงเช้าก็ถือว่ามื้อนี้ก็มีเมฆมีหมอกน้อยหนึ่งโอ้วิวนี่คักสุดเตรียมตัวจะไปขี่สลิงอีกแล้วมือที่สองกำลังจะลงหาต้นไม้ There wasn't space a second ago. Lift it up. Thank you. So you waiting for queue over here? Okay. Oh, sorry. Sorry. Not my hand. This one. So sorry. Hello. Hello. Enjoy with the first zip line for Yes. First second of the day. Second day. I have to start from the beginning again. I will be frightened again.